Omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto nigo achake bene omorobere bw'obwagachi bwe chinyomba ase rigori ria inse mono ase ensemo ya Ongata Rongai ime y'ecounty ya Kajiado. Gokwana chingaki echio Ruto nigo ateba buna omoroberi oyo negati y'emeroberi eria abwate ase abakenya ase ateba buna nache koenekia buna obeire kogokorekana ase chinsemo chionsi eri kwororoberia omokenya obogima. Mambo ya housing ni mambo ya muhimu sana katika awamu hii ya serikali ya Kenya, na ni muhimu not by default, not by accident, but by design. Tuko na makusudi ya mambo ya mpango ya housing kwa sababu ya mambo manne. Ya kwanza ni kwa sababu housing inatupatia nafasi ya kila Mkenya kuwa na nyumba mahali pazuri pa kuishi. Jambo la pili, inatupatia nafasi ya ajira. The whole program ya mambo ya housing is because we want to make sure that we use the resources we have well and we make sure that we develop those resources in a manner that benefits all the citizens of Kenya. Tutakuwa na rent to own housing, tutakuwa na affordable housing na tutakuwa na manyumba zile zingine ambazo Wakenya wengine wanaweza pia kununua. The program here is so that we leave no Kenyan behind.